Ka miphun ah damnak tlingluannak tak nan hmuh lan lan chung cu ka ngol bal lai lo ka ti. Bawipa nih ka nunnak ka zuah chung cu a lam kip in rian ka ṭuan dih ko lai. Ka lung a dong nai sai lo. Tutan ah minung tlam le tawm ah ka buai lo. Bawipa nih fial ning te ka tuah i hmailei zongah a ra ṭhan te ko lai. Cucaah kan hramthawknak lei ah hme ko fa ko hmanh sehlaw kan donghnak lei ah cun khuaruahhar teinak he thluachuah nganpi kan dong te lai. Cucaah a dongh tiang phan hlan lo chung cu lungdong hna hlah usih. Zumhnak in ka hlan chin hna usih law a sunparnak kan hrawm ṭi lai, teinak zong kan hmu ṭi hna lai. Hallelujah! Na pawng ummi von chim, let's fight together van ti ta. Isaiah 38 relnak pakhat in relnak panga tin ka rel hmasa lai. Van hal ṭhan tuah lai. Luat nan duh maw? Luatnak na herh maw? Dam nan duh maw? Dam na herh maw? Damnak na herh maw? Taksa zawmi nan um kho men, lungthin zawmi nan um kho men, lungretheihnak le salo le lungzornak he a phunphun lei maw, zumnak le thazaang dernak he taksa zawnnak, thinlung zawnnak, thlarau zawnnak phun khat khat a zawmi lawng te kan si ti. Damnak kan herh. Sile cu damnak luatnak zeitin ah kan hmuh lai? Cun a dam lomi nun ah zeitindah a um, zei ruangah dah kan zaw i kan dam lo, kan luat lo timi zong a phun ni positive and negative van langhter lai maw? Vun ka zohpi u law Isaiah 38 relnak pakhat. Cu caan lio hrawng ah cun siangpahrang Hezekiah Hezekiah kha a zaw i a thi dengmang. Profet Isaiah Amos fapa kha amah zoh ahcun a va kal i Bawipa nih zeizong vialte kha ningcang tein chia dih seh a ti, ningcang tein Pathian rian ṭuan ko seh a ti. Zeicahtiah a dam ṭhan ti lai lo a ti. Cucaah cun thi awkah i tim ko tiah a va ti. Ala hi bia amah aiawh ah kai sitir chun ve. Profet pa a ra. A zaw liopi si cu maw? Na zawtnak in na dam kho ti lai lo ti. Ani a ruahchannak cu profet a ra ca ei Bawipa nih damnak ka pek lai rua lai, profet pa hmurka hmang in maw ka dam lai tiah ai ruahchan lio ah na dam kho bal ti lai lo, thi ko, thi ding i tim ko tiah zeitluk a tha chiat lai ning hi cu. Damnak ruahchan lio ah na dam kho ti lai lo tiah a ti. Tuchan holh in ka chim ahcun cucu cancer zawtnak a si. Dam khawh ti lomi zawtnak cu cancer an timi si maw? Mah ca cancer zawtnak siangpahrang pa Hezekiah nih a nei. A lung a zor bak lai timi cu chim hau lo tein nan hngalh cia ko lai ka zumh. Relnak pahnih ah Hezekiah cu vanpang lei ah khan aa mer i thla a cam. Bawipa, na rian zumhawk tlak le lungthin tak tein ka ṭuan kha philh hlah. Cun tuah seh ti na ka duhmi tuah kaa zuam zungzal zong kha philh hlah tiah a ti. Lungno ngai in a ṭap. Cun Bawipa nih Isaiah cu Bawipa nih Isaiah cu Hezekiah sinah khan va kal law na pu David i a Pathian Bawipa keimah nih na thlacamnak kha ka theih i na mitthli kha ka hmuh. Kum 15 kan nunter rih lai tiah khan a ti. Pathian hi kong cu nan theih cia mi si dih ko maw? Cu hnu ah Hezekiah siangpahrang nih a chimmi cu relnak 18 ah a si. Relnak 18 ah mithi khuami nih cun ahohmanh in an in thangṭhat kho lo. Mithi nih cun zumhawktlak na sinak kha an in bochan kho lo. Atu i keimah nih kan thangṭhat bantukin nangmah an thangṭhatmi cu minung hi an si a ti. Zeitluk in dah zumhawktlak na si kha pale nih an fale kha an chimh hna. Mithi nih cun mithi khua mi sorry ka ngaithiam, mithi khua mi nih cun ahohmanh in an in thangṭhat kho lo. Mithi nih cun zumhawktlak na sinak kha an in bochan kho lo. Mithi nih Pathian an thangṭhat kho lo tiah Bible chungah khin a chim. Salm chung zongah khin a chim, hika zongah khan a chim. Von chim ve usih, mithi nih Pathian an thangṭhat kho lo. Sihmanhsehlaw a thimi nih Pathian an thangṭhat kho lo. So, cu mithi timi zawn ah phun thum in ka van langhter ta lai. Bible lei view in mu pakhatnak thihnak cu taksa thihnak a si. Atu ah taksa ruak pi pakhat a thimi pa khi ka chungah kan lutpi le kha Bawipa thangṭhat tuah an ti sehlaw a thi cangmi a ruakpi nih cun Pathian an thangṭhat kho lai lo. Si lo maw? Taksa lei thimi mithi nih Pathian an thangṭhat kho lo phunkhat. Cun a phun hnihnak Pathian min hmuh ah taksa lei cu an nung ko, taksa cu a nung rih. Nain thlarau a thimi an um. Jesuh nih pakhat pa cu ka hnu ah rak ka zulh tiah a vun auh i cu pa nih cun ka pa a thimi a pa kha ka va vui ta lai tiah a ti. Cu lio ah Jesuh nih chimmi cu mithi nih an mithi kha vui ko seh a ti. Mithi nih an mithi vui ko seh ti a zeitin man hi a thimi veve cu vui khawh si lo cu. Jesuh chim duhmi cu taksa a thimi ruak kha thlarau le a thimi hna nih rak vui ko hna seh tiah khan a chim duhmi a si. So thlarau a thimi pawl zong nih hin Pathian an thangṭhat kho lo. Na ka zum lo ahcun va test manh. Muslim pawl hi nan hmumi Taluk pawl maw van au law Pathian theih lomi na kha ra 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 Jesuh sunparnak kan pek lai, hallelujah kan ti lai, Bawipa kan thangṭhat tuah lai ti von au man an duh nai sai lai lo, right? Who is your Jesus an ti ko lai. Ho na Jesuh cu si an ti te lai. An duh nai sai lo. Zei ruangah thlarau a thimi zong nih Pathian an thangṭhat kho lo. Thangṭhat rian hi a thimi caah a si lo. A nungmi caah lawng ah khan a si. Cucu zum lotu le khamnak co lomi lawng si lo. Kanmah Laimi zong ah hi thangṭhatnak cu kan hei chim tawn ko. Lunglawm in Bawipa kan thangṭhat lai te hla cu kan hei sak ko. Pum fatin tein kan Laimi zong nai. Laimi Khrihfa popo nih Pathian an thangṭhat taktak lo. An thangṭhat taktak lo. Muslim pawl nih hin an Pathian hla in an thangṭhat. A um Muslim pawl zong an um, Hindu pawl zong an um mu. Anmah le Pathian sunparnak an pek ko. Khakha an biaknak in chuahmi a phung si. Atu ka chimmi Bible nih chimmi thangṭhatnak timi cu khai biaknak nih chuahpimi thangṭhat kong kha si loin Pathian nih cohlanmi thangṭhat kong kha ka chimmi si. Cawh lai ci. Thangṭhat paohpaoh hi Pathian cohlanmi thangṭhatnak a si lo maw? Hlasak paohpaoh hi thangṭhat a si lo. Zumlotu zong hla an sak. Khamnak co lomi zong hla an sak. Hla tham cu aho cio paoh sak khawhmi a si. Cun music timi zong hi, hla timi zong hi mi thinlung rianṭuan ko. Arizona State Phoenix timi khua ka va phan lio. American ah one of the biggest museum, music museum si. Music thilri phun thong thong bak um. Ram kip i an music thilri kha amah le um hmun cio ah khan an um i an pastor pa nih a ka kalpi, ka va zoh. Amak tu Kawlram i music pawl zong um khi, patalan timi pawl, sound timi pawl maw, kha kha an chiah ve ko. A phun a tam ning cu chun ni tlak ra ko an inn pi a ngan tuk i amak tuk, amak tuk, amak tuk, khuaruahhar bakin music thil an tam ning le ramdang pawl cun video kha amah le umnak zawn cio kha a ram hmin kha an tial i a music an hman ning kha an van langhter i cheukhat Africa lei i minak pawl i an music lam tum dan le an lam dan hi Lai lam he ai khah deng deng men ta pio. Cun vei Laitlang i kan nu le pawl vanzai on ti pulping hmai an kul an lam bantuk a lawhmi an tampi Africa le lam mi pawl hi. Khuachia biaknak i an rak pekmi lam culture ti ko seh maw, tradition kha phun ki. Mah ca hin US lei ah cun music lei a theih ngaimi pawl, music sianginn, Bible sianginn ka ti bia si, a cawngmi hna nih music popo hi Pathian thangṭhatnak si lo tiah fak tuk in khan an siangngakchia pawl an cawnpiak ve. Music nih hin mi thinlung rian a ṭuan. Cucaah hin an timi cu music hi one language, zeitin kan ti lai, language cu pada zaka phunkhat a si ve an ti. A si. Music nih hin mi thinlung tamtak rian a ṭuan. Music nih hin mi thinlung a kan hliphlauter. Music nih kan lung a kan thawhter. Zo law Kawlram ah Liphiu te nge te, right, Music te pawl hla an sak, station an tuah cu khat thup in an lam hna. Pathian hla salo cu vawlei le cu an i nuam tuk nai he tiah kha ve bantuk in biakinn chung zongah music he khan mi kha bantuk lungthawhnak sawh men in thangṭhat zong hi a ngah ṭhiamṭhiam ka ti duhnak si. Cheukhat cu music a uar relremi an um. Pathian thangṭhat duh ah si lo, a music uar ruangah chuahpimi si maw khakha cu zong cu sual nei ṭhiamṭhiam. Bawipa nih hin gift phun nih a kan pek. Number one, na chuahpimi gift muyaba parami. Cun number two, na piangthar hnu i an pekmi spiritual gift, thlarau le laksawng phun nih a kan pek. So Cui music watana pa mi ti ko seh a huam mi zong cu Bawipa pekmi laksawng phun khat ṭhiamṭhiam a ṭha ko a ṭha lo ka ti lo nang ka point cem cu hlasak popo hi thangṭhat a si hlei lo ka ti duhnak si. Lungthawh popo hi ṭhanghphawhnak hmuh tinak si lo. Cheukhat cu an lung a tho tuk music ruangah hla ruangah nai hla um ti lo music um ti lo tikah an lung a zor ṭhan an tampi. Ṭhanghphawhnak taktak revival taktak timi hi laam le hlok lawng khi a si lo. Revival taktak cu nun aa thleng tak khawh. Biakinn chung i kan laammi, biakinn chung i kan thangṭhat nun le biakinn leng kan phan nun nun zeihmanh ai dang ti lo. Khakha revival taktak si cu. Biakinn chungah le laam ngai ṭung i biakinn len phan le cangka in kunya ei colh pawl. Khai ni tu colh pawl. An tampi lai tlang ah. Salo maw? A um. Na pawng ummi kha van chim ta. A lami popo hi ṭhangphawhnak hmumi si hlei lo van ti ta. So, thangṭhatnak taktak timi cu a sullam a hrilhfiah rih lai lo. Ka langhter tumi cu Pathian nih a cohlanmi thangṭhatnak timi hi mithi a thimi nih an thangṭhat kho lo. Taksa lei a thimi zong nih an thangṭhat kho lo. Thlarau lei mithi a si maw a simi khamnak co lomi pawl zong nih an thangṭhat kho lo. Cun a dang thihnak phun thum um rih. Adam na ei ahcun na thi hrimhrim lai ti. Ei hlah na ei ahcun na thi hrimhrim lai ti. A ei? A thi maw? Thi lo maw? Thi e? A thi maw thi lo ei le cangka e Adam? Thi lo maw? A thi maw thi lo? Thi lo maw? Ya zeidah thi zeidah thi lo na chim duh ka fiang ko eh. So ah thlarau lei ah a thi. Thinak sullam cu hitin si. I then tinak si Bible term in khan ka van lehmi si maw? Thinak sullam cu i then ti kha si. Pathian thlarau le sorry Pathian le minung i then kha thlarau lei thi ti si. Adam le Pathian an i then. Atu khamnak a co rih lomi thlarau co lomi pawl cu Pathian hmai ah mithi an si. Zeicaah Bawipa he an i then dih, an i then caah khan a si. Mah caah thihnak sullam cu i then a si. Number one, thlarau le thihnak timi cu Pathian le minung thlarau aa thenmi pawl an si. Number two, taksa thihnak cu taksa le thlarau aa thenmi kha a si. Number three, thih voih hnihnak timi cu zungzal in Pathian he i then i hell rampi ah khan a si. Adam a von ei bak ah pakhatnak Pathian he an i ṭhen colh ko. A thlarau Pathian mithmuh ah mithi ah a cang. Cucu kan hngalh ciami a si. Cun pahnihnak a von thi chihmi pawl tampi kan von chim lai. Thingthei a ei hlan ah Pathian nih ei hlah timi a ei hlan ah cun Adam nun ah lawmhnak in a khah, daihnak in a khat, hnangamnak in a khat, lungretheihnak um lo, thinphannak um lo, sivan um lo, lungzor um lo, thachiat um lo. Pathian sin i ṭhatnak vialte Adam chungah a tling dih. Nain Pathian bia ngai lo, a ngai ngai loin Satan bia ngai i ei hlah timi a von ei i sualnak a von tuah bak ah cu lawmhnak a thi, hnangamnak a thi, daihnak a thi. Lawmhnak a thi caah lungretheihnak kha a rak nung cang. Positive Pathian sin i ṭhatnak vialte a thi i khattelei ah chiatnak a simi Satan sin a rami sualnak pawl a rak nung cang. Cucu amah Adam le Eve lawng kha si lo ee. Nihin ni zong ah hin zumtu tampi Pathian fa nan si hnu zongah Pathian bia ngaih loin sualnak na tuah fatin tein sualnak na tuah paohpaoh ah na chunglei ah Pathian sin i a rami ṭhatnak a thi lengmang te lai. Cheukhat cu lawmhnak a thi cang. Lawmhnak an nei ti lo. Cheukhat cu hnangamnak an nei ti lo. Hnangamnak a thi cang. Cheukhat cu an chungah daihnak um ti lo. Daihnak a thi cang. Lawmhnak a thi, hnangamnak a thi, daihnak a thi, dawnnak a thi. Huatnak lawng a rak nung. Sivannak, lung le theihnak lawng a rak nung cang. Cama si lo? Zoh. Lawmhnak a thi cang hnu ahcun thangṭhat khawh a si ti lo. Thangṭhatnak hi a ngaihchiami caah a si lo. Aa lawmhmi hna lawnglawng nih an thangṭhat ve. A lawmhmi lawnglawng nih an thangṭhat taktak. Mah caah lawmhnak thih cang hnu ahcun thangṭhat khawh a si ti lo. Hnangamnak daihnak thih cang hnu ahcun thangṭhat khawh a si ti lo. Na ka in cun Pathian thangṭhat hla na sak sawhsawh ko lai. Nain na thangṭhat taktak mi si ti lo kha kha. Thangṭhatnak taktak timi chunglei in a rami lunglawmhnak he ai pehtlaimi thangṭhatnak a si. Hallelujah. Bawipa cungah i lawm tuk ruangah Bawipa nangmah thawngin hihi ka hmuh i ka cungah na ṭhat tuk caah tiin chunglei lawmhnak he ai tlai. Lawmhnak um loin thangṭhatnak tak um khawh a si lo. Lawmhnak um loin thangṭhat khawhmi cu mi lihchim a si lai, i titer a si lai, velhlei a si lai, hansawng men a si lai. Na pawng um i van chim ta. Na lasak an zo ah kan theihthiam van ti ta. Ai lomi mithmai cu ai dang tuk ko si lo maw? Mithmai zo ah hin minung cu aa theih khawh cu. Mithmai chiapi kha ee milum lawng a si tiah ti awk ngah lo. Ai lawm taktakmi pawl zong hi an mithmai a pan peng. Ai lawm taktakmi pawl an mithmai a pan, an mithmai chia lo. Zeiruangah an chunglei ah lawmhnak in a khat caah cu an lunglawmhnak cu lenglei mithmai a van lang tikah thupi awk a ngah lo cucu. Ngaihchiatnak zong thupi khawh si lo. Thinhunnak zong thupi khawh si lo bantukin lunglawmhnak zong thupi khawh a si lo. A lang kan nunnak ah a lang. Cucaah kahin siangpahrang Hezekiah hmang in siseh, siangpahrang David hmang in siseh, Pathian a thangṭhat mi hna hi mithi an si lo. A thimi nih Pathian an thangṭhat kho lo. Taksa a thimi pa zong nih Pathian an thangṭhat kho lo. Thlarau le thimi hna zong nih Pathian an thangṭhat kho lo. Lawmhnak a thi cangmi hna zong nih Pathian an thangṭhat kho lo. Pathian a thangṭhattu hna cu a dammi lawng nih an thangṭhat, aa lawmmi lawng nih an thangṭhat, a luatmi lawng nih an thangṭhat. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Cucaah thangṭhattu taktak true worshipper si ding in Bawipa nih damnak luatnak in pe ko seh. Siangpahrang pa nih a pemh tu a pemhnak a ruang cu amah zong cu Pathian a biatu thangṭhattu a rak si ve ti a fiang tuk ve. David bantuk in David tluk a van si lo hmanh ah David bantuk in worship pa pakhat cu a rak si ve ko. Siangpahrang 40 an um i cu 40 lakah siangpahrang pali nga hrawnghrang lawng khi zumhawktlak tein Pathian duhning a nung. A dang siangpahrang 30 ring lo Israel siangpahrang 30 ring lo hi cu santlai lo sualmi lawng an si. Cu lakah siangpahrang Hezekiah hi zumhawktlak tein Bawipa caah rianṭuan i a nungmi Pathian a si. Ral a tuk lai zongah Pathian in kal hlah tiah a kal bak lo. Pathian in ṭhu tiah a ṭhu, kal tiah a kal. Mah caah Pathian hin a umpi bak i thluachuah a pek ve. Kanmah thluachuah kan co bantuk a co ve. Sihmanhsehlaw minung a van si ve tikah voikhat cu ai phorhlawt sual. Ai phorhlawt sual i Pathian biakinn chung i hrai pawl, sui le ngun pawl, a sui pawl ti ko seh, Pathian midang sin in i langhter lo ding in a thli te chiah dingmi kha phorhlawtnak in teinak a von hmuh tikah siangpahrang dang hmai ah maw midang hmai ah a langhter ai. Phundang ka chim si le Pathian hmai ah sualnak a tuah. Pathian hi ti a mak tukmi pakhat cu a kan daw tuk timi cu el awk um lo a hmaan. Zeitin kan um zongah a kan dawt tuk nain ti mithmai zoh lo bak tein kan pal bak ah a kan ṭhuat bak ve. A ho cung hmanh ah khan ei ani cu zei si ruangah ei ani cu a ve lo ca a fel ca khan kum 20 chung rian ṭuan ca tiah khan a ngah lo. Na palh ahcun na palh ning an ṭhuat ve ko lai. Na sual ahcun na sual ning an tuk ve ko lai. Mithmai zoh lo tu Pathian, thleidan lo tu Pathian a si. Zeiruangah ti ahcun an dawt tuk caah a si. I fah seh ti, cei seh ti duh i an tuk an vuakmi a si lo. Hitin na tlau len than lai an sian lo caah an in dawt tuk ruangah khan an chimhhrinnak cu a si. An dan an tannak cu a si. Tha seh, fel seh, amah Pathian duhning te vawlei ah ceunak, sunparnak langhtertu siseh ti an duh caah Pathian in dan an tannak cu a si. Cucaah Pathian chimhhrinnak a tonmi fale cu mi thluachuah kan si. Hallelujah! Pathian nih hin a duh lo ning na um ahcun an in tuk bak ko lai. Cucu a tak zong in na ton bal cang ko lai ti ka zumh ko. Tati in khan tir cio selaw a hau cio po khan ong tate nan nei cio ko lai. Ka nei ve ko. Kan palh kan sual ahcun a ngah lo. Kanmah tein kan i ngaihchih lai maw ti a kan hngak caan ṭha kan pek. Ani le caan tu ka chim kho lo Pathian ka si lo caah. Caan ṭha kan pekmi chungah hin nangmah lungthawh tein naa ngaihchih lo i Pathian lei na mer duh lo si ahcun tlawmpal ah a cian deuh in a bia in an au te lai. Thawngṭha chimtu hmang in maw, silole na nupi maw, na pasal maw, na nu, na pa maw, na unau maw, pakhat khat hmang an auh te lai. Cu zong cu naa ngaihchih duh hlei lo si ahcun tlawmpal a fak deuh in an tuk te lai. Zawnnak in maw, accident in maw, tlamtling lonak phun khat khan in maw, an in tuk te lai Pathian nih. Zeicah? Tlau len thai ding an sian lo caah a si. A ngah lo. Pathian fa papo cu sualnak chungah i nuam peng ah a si kho lo. Pathian nih a kan sian lo. An dawt tuk caah khan a si. Na pawng um i von chim mi thluachuah na si von ti ta. Cungnung bi Pathian chimhhrinnak in mi fa na si caah mi thluachuah taktak na si. Hezekiah siangpahrang pa a zaw. Zei ruangah tiah cu cu a zawtnak a ruang cu amah sualnak ruangah a si. Zawtnak le ṭemṭawnnak paohpaoh hi a tam deuh cu Satan khuachia rianṭuan dang ai tlai tiah tuan ah ka chim cang maw? Khikhi kanmah santlai lo, kanmah chambaunak ruangah khin a si. So, zawtnak Pathian i vawlei cung i a umternak a ruang phun thum um. A rang zong ka von chim lai, online zong khan tampi ka rak thlah bal caah khan. Zawtnak vawlei cungah a umternak a ruang phun thum. Number one, hi vawlei hi vanram a si lo. Cucaah kan thi hrimhrim a hau. Ani ni khat ahcun Pathian nih zungzal ca a kan tinhpiakmi vawlei ah a si lo caah vanram ah a si. Mah ruangah hi vawlei hi vanram a si lo caah hin na thi hrimhrim a hau caah khin taksa nunnak dih dingin thi dingin thihnak ca i pekmi zawtnak a si. Zawtnak umtirnak a ruang phunthum lakah pakhatnak cu zeicah thihnak ca i zawtnak. A pahnihnak tu cu chimhhrinnak ca i zawtnak. Zei a si? Chimhhrinnak ca i zawtnak. Na palh tikah Pathian duhlonak na tuah tikah Bawipa nih na sualnak i ngaihchih seh, Pathian lei ah mer ṭhan seh ti an duh caah an chimhhrin dan an tannak ca i pekmi zawtnak. Cucu phun hnihnak si. Cun a donghnak bik phun thumnak cu palhnak le sualnak ruangah si loin amah Pathian sunparnak ca i a umtermi zawtnak si. Ka von nolh ṭhan lai. Pakhatnak thihnak ca i umtermi zawtnak, pahnihnak chimhhrinnak ca i umtermi zawtnak, phunthumnak sunparnak ca i umtermi zawtnak. Cun a ngan pakua chungah cun hi pa a mitcawnak ruang hi a nu le pa sualnak amah sualnak no no hau sualnak ma sual ti hi a mitcaw khua hmuhnak thawngin Pathian sunparnak a lang lai ti. So Pathian sunparnak ca i zawtnak a si ahcun na dam hrimhrim ko lai. Na dam bak lai, phang hlah, na dam lai. Cun na palhnak, na sualnak ruangin na zawmi a si ahcun na sualnak i ngaihchih. Na tuahmi Pathian duh lonak kha mertak. Pathian lei ah ai thleng ṭhan. Na dam hrimhrim ko lai. Thihnak ca i zawnnak a si belte si ahcun Jesuh min in dam ti leng zongah dam hlei lai lo. Mah caah hin ti zawtnak paohpaoh hi Jesuh min in dam thluh lai ti an au lengmang mi hi 100% a dik lo. Zawtnak paohpaoh Jesuh min in dam lai tiah a ti lo Bible nih. Midang cu chim lai lamkaltu Paul healing a tuah cuahmah mi Jesuh min in dam Jesuh min in dam a tam a ti cuahmah mi Paul maw? Pakhatnak Timote pufa na a nei. Timote na pawfa lengmang mi ca khan ti lawng kha ding ti hlah ti. Anmah chan lio i wine kha maw tu chan i zu si lo an chan lio i si cai an man wine zong kha rak din pah tiah khan Timote cakuat chungah Paul nih a ti. Ziang Jesuh min a damter lo cuti si ahcun mi hmanh a damter lengmang mi si lo maw? Pahnihnak Korin kuanihnak ngan 12 ah Satan lamkaltu hling ka pum ah a ka chiah a ka chunh a ti. Hi kong ah voi thum thla ka cam. Bawipa ka lak piak ko a ti. A celh bak ve lo tinak a si. Nain a ka lehmi cu ka vel hi na caah a za ko a ti. A thlacam ning tein Pathian nih healing a pek lo. Chim duhmi cu zawtnak paohpaoh hi Jesuh min in dam thluh lai te va ruah lai ci. Pathian kan si lo. Mah ca Jesuh min in dam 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 va ti hlah. Pathian na si lomi Pathian ai aw in rian ṭuan i tim lai ci. A duhmi kha a damter. Damter a duh lomi kha a damter ve lo. Jesuh chan lio zongah, Paul te chan lio zongah, atu chan zongah mizaw paohpaoh an dam hlei lo. Jesuh nih mizaw paohpaoh a damter lo. Jesuh chan ah an tampi. Cun Luka pali zongah chimmi cu Naaman prophet Elijah chan lio ah Thingmui zawmi an tampi lakah Naaman pakhat lawng kha damter ti fawn. Cucaah hi zawnnak paohpaoh hi Jesuh min in a dam thluh lai timi va zum lai ci. Hnah cheu lawng a hmaan. Cutin ka ti caah khatalei kap ah healing tu chan ah um ti lo timi a dirpimi phuai khat an um hoi. A si hoi lo. Paul hmangmi Pathian, Peter hmangmi Pathian, cu Pathian cu nihin kan chan zongah khan ai khat ṭhiamṭhiam rih. Atu Hezekiah zawnnak cancer zawnnak ngeimi pa damtertu Pathian zong a duh ahcun nang zong an damter khawh ṭhiamṭhiam si rih. Kei zong ka damter khawh ṭhiamṭhiam si rih. Hallelujah! Kan Pathian mizan nihin thaizing zeitik man ai thleng bal lai lo. A duh ahcun a damter khawh ṭhiamṭhiam si rih. Zeikum siah zawnnak umtirnak a ruang phun zei a si? Phun thum. A pakhatnak zei a si? Hello. Pakhatnak zei a si? Ka dua le na mini panga ma rau ri lo he na phil chol dara. Ka van ka leh ko ne. Pakhatnak zawn um tina ruang cu zeinak caah? Ah, pahnihnak chimhrinnak caah a phun thumnak thaizan ah kan hal ṭhan lai. Na ka leh khawh lo bak ahcun dir buin thong kan ngaiter lai. So, cu a ruang phun thum caah Pathian nih zawnnak a umter. Atu ah nan zawnnak vialte kha phun thum a ruang phun thum a si nain ti hika le ka ka van men ṭhan lai. Zei ruangah dah zawnnak um timi a tlangpi in khan zawnnak a ruang hei ti ko ṭhan ko seh law. Zei he ai tlai tiah cun sualnak le ningcang tein kan nun lo ruangah khan a si. Phundang a chim ahcun kan santlai lo ruangah khan a si. Kanmah kan hrut man ruang in kan zawmi kha phun khat. Kan sual man ruang in kan zawmi kha phun khat. Von zoh law, simple example. Voksa thau na duh tuk Laimi cu voksa kan uar tuk cu mu. Nain voksa hi a ṭha bak lo. Voksa ṭhalo pawl ahcun a hngal cemmi ka ka kai tel ve ko lai. Nan ei cemmi ka si fawn ruang ka theih. Atlanta, Georgia timi US ummi khua pakhat ah university pakhat i ei le din kong i research an tuahmi ah vok sa tlangkhat an lak i an chumh. Minute 35 hmin tein an chumh i a vun hmanh i sih khawh si cang. Cu hnu ah minute 30 frozen ah khan an chia i a khal an khalter. Cu hnu ah khan an lak i microscope he khan an zoh ṭhan. A thau le a vun kar i a ummi rungrulh te pawl a thi rih lo. An nung rih. Cu tluk in minte chumnu khal takin chia nu zongah khan a nung ṭhiamṭhiam rih. Ma cucu nang le kei nih thaw te kan ei peng. Si cu le mah ka tikah na von ei tikah amah a vok nih neimi ka ti bia si maw? A vok nih neimi rungrulh ka ti lai cu. A vok i amah ta a simi. Cucu minung kan ei chih tikah a lut kan immune system a ṭhawng si ahcun kan khukhana a ṭhawng si ahcun cu rungrul cu a thah khawh. Nain kan immune system a der si ahcun zawtnak kan tlun i chung hna a tling maw phun khat khat. Le a thau ei ṭha lo thei ko bu ah ka ka nih duh tiin ei peng ahcun a rau lai lo. Cu pa cu kum khat kum hnih ah si lo maw? Thisen lei zawnnak tui ṭu maw na lung tui caw cin maw zeitin si maw zawnnak phun khat khat a chuah ko lai cu. Cucu amah santlai lo a orkhu man ah khan a cangmi a si. Pathian he zeihmanh ai sai lo. Nu pawl cu makpheng nan duh tuk. Thideng mang i makpheng thideng mang cu salo na thaw tuk tiah na van ei thaizing ah na paw fak cang. A lut lei zong a ṭha lo, a chuak lei zong a ṭha lo. Na paw fah, na paw an ṭam, zungpun na va kal, pawng na von kal zong a nuam ti lo. Na min mai chia i ka paw fak tuk i cei ko ti na phu. Si lo maw? Na or khu man. Si cu ai pehtlaimi ka ti bia si. Zan ah i lo te na um peng. Zan ah i lo te na um peng i phone lawng te na zoh peng. Dei le pathum li tiang in. Zan khat zan cu ai theih lo. Na a thla le kum a rauh ahcun na taksa nih celh ve ti lo. Na mit zong cu a tha a der cang. Na thluak zong cu a hmaan pah ti lo hi na theih maw? Na chimmi le na ruahmi ai dang pah cang hi. Na lung le na bia hi ai benh ti rua lo ka theih. Atu man ka tlaih khawh men tam tuk cang. Tu lio conference phei cu kan mino pawl hi an lungthin ai dang tuk. Music tum phei phei an zual cang khuaisi pa ling a ling. Bass a tum nain a lungthin kha bass kong ah phan. Ṭingṭang tum zong hi ṭum ṭum aw chuak lo best best aw ti lo chuak rua. A lungre thei ko ve ning. Si cu kan hi a van zong si ve ko. Ka dawt tuk cak van ve capo ta le si. Caan caan hai a biachim le a khuaruahmi ai ai khah rua lo ka thei. A ruahmi dang a chimmi dang. Si cu kan thluak a tlau cang. Na ruahnak a tlau pah cang cu. Zan na ih lo man si. Taksa ngandam na duh ahcun taksa ngandamnak lam na zulh hrimhrim a haumi a um. Ngandamnak ei le din, ti tampi din, thli, thianghlimmi thli te dawp, i din, miku cim te maw? Cu bantuk cu lakah hin pakhat khat kha na von tlolh i zeirel loin na um si ahcun zawtnak a tlung ko lai. Tahchunhnak, ihnak i zeirel piak loin khan miku cim te i din in lo te na um peng ahcun kum khat ni ai theih lai lo. Nain kum caan a rau tuk ahcun na thluak le na mit le na lungthin hi aa theih lai. Le mah tikah cun a donghnak ahcun nangmah lila kha na cei ko lai cu. Mah caan mi cheukhat an zawnnak hi Satan ruang zong si lo, anmah an hrut man si. Mah santlai lo man si. Pathian chimh ning tein nun lo man si. Kha na pawng umi von chimh, na hrutnak sau tu fim na cu cang van ti ta. Si maw si lo? Fim kan cu maw cu lo? Si cu. Zeikum si ah zeizawnnak paohpaoh te hi phunkhatnak cu kanmah santlai lo ruang i kan cung i tlungmi zawnnak kha phunkhat. Cun a dang phunkhat tu cu kan orkhuman ruangah a si, Satan rianṭuannak ruang khan a si. Satan in a lamkip in rian a ṭuan i Pathian bia ngaih lo dingah ningcang tein nung lo dingah mihrut bantukin nun dingin an in tuah ve. Pathian duhlonak an tuahter lai, an tukforh lai, rian an fial lai, ruahnak an pek lai. Na tisa duhnak kha zulh in tuah dingin Satan hi an forh te lai. A tak in a von tuah tikah duhsah duhsah te donghnak ah cu i na zulhmi lam ṭhalo ruangah khan a hnu ahcun cu ṭhatlonak khan na zun ṭhan i na co ṭhan cu. Hezekiah siangpahrang pa a si ve. A zaw bak. Na thi lai i tim. Thi dingah i tim a ti. Profet pa nih na zawtnak nih na zawtnak ruangah a ti. A thi dengmang a ti. A zawtnak nih khin a thihpi cang lai. A zawtnak ruangah a thi dengmang cang. Khai biafang ning tein nang zong na zawtnak ruangah thihnak nih na panh cang hin na theih maw? Hezekiah siangpahrang pa a zawtnak cu cancer zawtnak a si. Nang na zawtnak cu phone zawtnak si. Social media si, movie duhnak si, nipuan duhnak si, music duhnak si, tangka duhnak si. Kan zawtnak ai dang cio ko. Tangka na duhnak ruangah khin tangka nih an thihpi deng cang hi. Sihmanhsehlaw phone na hrutpi tuknak ah phone ruangah hin na ngan dam ti lo, na lung a tlau pah cang, na mit a khuar cang, na khuaruah ning a hmaan ti lo, Bawipa ca ca na nei lo, thazaang na nei ti lo, na lungfim a cu cang. Zahan i ra lo mi ca na pawng mi van kan chim piak. Vancung khua phone um lai lo te voi khat te van kan chim piak ta. Vancung khua ah phone um lai lo. Sihmanhsehlaw cheukhat in nan zawnnak cu nan phone hi a si. Cheukhat in nan zawnnak cu nan Facebook hi a si. Zei si hua lo zukzak tiah na von tla tla na hei post ta le cheukhat nih you are so cute nai dawh tuk ti va zum hlah li le vel hei long si. Nangmah ning ṭhiamṭhiam si. Tung lei in na zai zongah phei lei in na zai zongah kha cung lei in na zai zongah nangmah hlei in zeihmah chuak hlei lo. Na sining kha na sining te si ko. Si lo maw? Atu le atu na hoi post i aho nih na like tam ka pek lai maw, aho nih na share lai maw tiah na hoi buaipi tuk nak ah phone ruangah na thi deng bang cang na thei maw? Phone ruangah lawmhnak a thi. Phone ruangah khin na ngamnak a thi. Phone ruangah hin Pathian nih hawikomnak a thi cang hi. Pathian le nangmah karah hi social media nih pang bantuk an don cang. Na phone nih na nun ah an hrawh hi na thei ma? Na social media nih hi social media nih na nun ah an hrawh cang. Cheukhat cu phone a si tuk lem lo. A phunphun. Zeidah na zawpi mi a si nangmah te na hngalh ko lai. Kei nih cu kan thei lo. Nan ka theihmi cu na zawtnak ruangah na nunnak a dih dengmang cang timi hi na zawtnak ruangah lawmnak thi cang. Na hrutpimi thil ṭhalo ruangah khin na ngamnak a thi. Bawipa i hawikomnak a thi. Cucaah pe lawmnak na nei ti lo, thangṭhat nu na nei ti lo, Na mithmai zoh ah hin a dammi mui na kem ti lo. A zaw tukmi mui na cuan cang. Takte si cu. Cheukhat pawl a zaw tukmi pastor pawl kum khat hnih ka hmuh lomi pawl te amai kum ah ka va hmuh cu ala ka lau ko. Minung mui man ken ti lo, a rak zaw tuk cang. Taksa zaw ka chim duhmi si lo. Chunglei zawtnak, lungthin zawtnak. Cheukhat pastor pa thli te zu an din cu. Thli te an din. Takte si. A thli te nai kalam hna an kal. Voikhat cu US ah pastor pawl zei meeting maw retreat maw ka thei ve lo. Khua pakhat ah a ra. An lungrual khawh ve ning cu pathum pali an si rua. Nu pawl taklawng le lam in night club ah khan an von kal. Lai tlangval pa pa an rak um cia. Le khai tlangval ruan an ai ai kan pastor pa an ra i thup lo ahcun an ningzah sual lai ti. Tlangval pawl nih khan an i thup an hrial piak i pastor pawl cu taklawng langmi von an von zoh hna i kana pawl kha a hmai kum ah ka voi hmuh tikah ala an muipi hi ka chim ti lai lo, nan fian ko lai ka zum ko. Theih na duh ahcun na pawng ummi kha vun bi ta. Van zoh ta, hawra ka lo van ti ta. Na pawng ummi kha van zoh ta ṭha tein. Hawra ka lo van ti ta. A dammi lawnglawng an i lawm. A zawmi an lawm bal lo zeitik hmanh ah. Taksa zawmi siseh, thinlung zawmi siseh an i lawm bal lo. Atu ah Laimi fiang te ka hngalhmi cu thlarau le kan zaw tuk cang hi. A ngong bakin kan ngong cang. Covid ruangah phunkhat a si. Kawlram buainak ruangah khan phunkhat a si. Malaysia ummi phei cu palik ṭih ruangah khan phunkhat si rih. Rian tlamtling lo ruangah phunkhat si rih. A ruang phunphun ruangah kan thlarau kan chunglei kan lungthin kan zaw tuk cang. Kan ngong dih cang, kan molh dih cang, kan mit au zong a dik ti lo. A laumi le zeitin pi sama um cang. Mah ca he damnak luatnak hmu hna seh tiah siaherhnak in thlacamnak he ka si khawh tawk kai zuam nain a poi ngai. Zeitik ah simo Bawipa nih luatnak pek te lai. Zeikum siah an dihlak an dam hlan ah tuzan cu nangmah tal cu dam hram ko seh. Hallelujah. Na pawng umi von chim ta, midang an dam lo cun nangmah tal cu von dam ta ri ko von ti ta. Midang an dam lo zongah nangmah tal cu dam hmasa phawt u si. Hallelujah. Nangmah kan na dam nu lawngah pe mi damter tu dingah Bawipa nih an hmang ve lai cu. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nangmah kha na luat nu lawngah pe midang luattertu dingah Bawipa nih an hmang ve lai cu. Mah luat loin, mah dam hmasa loin mi luatter khawh a ngah lo. Nangmah nih na neimi lawnglawng kha mi na pek khawh lai. Zakhat nei lo ah mi zakhat na ṭhen kho lai lo. Na neimi lawng na pek khawh lai. Hezekiah a zawtnak a cancer zawtnak nih he a thi dengmang cu a thihpi cang lai ti a von theih bak ah a tuahmi cu panglei hoih in khup ai bel. Bawipa, ka ngaithiam ko. Na hmaika ah ka si khawh tawk tein ka rak fel i ka tuahmi zumawk tlak te kai zuam ve ko Bawipa. Cu vialte cungah ka ngaithiam law Bawipa, damnak ka pek ko tiah lunghno ngai in mitthli tlak in thla a cam ti kan hmuh. A ṭap, ngaihthiam a nawl, damnak a nawl. Cu tikah Pathian nih a chimmi cu hitihin a chim. Prophet Isaiah chan ah khan kha va kal law siangpahrang pa Hezekiah chan ah cun va chim. Pat a ṭammi kha na pu David ruangah Pathian Bawipa keimah nin na thlacamnak kha ka theih i na mitthli kha ka hmuh. Ka zulhpiak, na thlacamnak kha ka theih i na mitthli kha kan hmuh piak. Hallelujah! Siangpahrang pa a thlacamnak Pathian nih a theih maw? A ṭahmi mitthli Pathian nih a hmu maw? Sile siangpahrang pa mitthli thlacamnak a theihpiaktu Pathian in na thlacamnak zong an theihpiak ko lai. Hallelujah! Na mitthli zong an theihpiak ko lai. Siangpahrang pa Pathian na Pathian si ve. A sual le sual lo, zei bantuk cancer maw, zei bantuk zawnnak maw, na thi cang lai a ti zongah a ngaingai ti ahcun kha i prophet pa chimmi bia kha lungdong ding i a si khawh ti lomi bia rak si cang cu. Prophet pa pi nih chimmi si nain zei bantuk bia a si zongah khin ruahchannak um ṭhiamṭhiam rih. A donghnak phan hlan lo chung cu ruahchannak um rih. Hallelujah! Cucaah minung nih zeitin an ti len zongah thachia hlah. A ho nin pastor te nin zei bantuk an ti hlan lo an ti len chungah a dong tiang nunnak dih hlan lo chung cu lungdong hlah, ruahchannak um rih ko, luatnak lam um rih ko, damnak um rih ko. Hallelujah! Na pawng ummi kha thazaang per, ruahchannak a dong rih lo van ti ta. Ruahchannak a um rih, ruahchannak a dong rih lo. Samaw lo minung bia ngai hlah. Mi nih zeitin an ti len zongah nangmah nu hi cu, nangmah pa hi cu na fel bal lai lo, nangmah bantuk minung cu na zawtnak na dam kho lai lo an ti len zongah minung bia ngai hlah. Zeizong vialte tuah kho tu Pathian tu kha zoh ko. Hallelujah! Pathian nih damnak an pe khawh ko. Khai negative a hmaan lo, a hmaan paka, hmaan lo paka maw, khai ruahnak, negative ruahnak hi chia duh hlah. Pathian sinah mer ko. Na taksa nunnak a dih hlan lo chung a dong rih lo tinak a si. Zei bantuk zawnnak, zei bantuk harnak, zei bantuk buainak a si zongah ruahchannak um ṭhiamṭhiam rih. Thlacam, Bawipa hmai ah phuang, Bawipa hmai ah ṭah hnawh ko. Na thlacamnak Bawipa nih an theihpiak. Na mitthli Bawipa nih an hmuhpiak lai. Hallelujah! Bawipa hmai ah au hna usih. Cucaah na thlacamnak kan theih. Kum 15 nunnak kan pek ṭhan lai. Wow! Kum 15 nunnak kan pek ṭhan lai te. Zeitluk ai lawmh lai ning aw. Thihnak chungin luatnak a hmu. Zawtnak chungin luatnak a hmu. A si kho ti lai lo timi ruahchannak a dong cangmi chung i si Pathian nih luatnak a pe. Ai lawmh lai ding cu khuaruahhar bak a si. Cu siangpahrang pa bantukin nang zong na si kho ve. Siangpahrang pa nunnak a chaptu Pathian na Pathian si ve. Siangpahrang pa damtertu Pathian na Pathian si ve. Siangpahrang pa thihnak in luattertu Pathian na Pathian si ve ca Pathian in damnak an pek lai, luatnak an pek ve lai. Au ve hna usih, hal ve hna usih, bawm hal hna usih. Hallelujah! Kan thlacamnak Bawipa nih a kan theihpiak. Kan mitthli Bawipa nih a kan theihpiak. Pakhat man a lak sala. Bawipa hmin in Pathian duh ning in thla na cam ahcun Pathian nih an ngaipiak ko. Aho nih dah ka fale nih, aho nih dah a ka hal lai tiah a bawh bakin a bawh Pathian nih. Thluachuah pek an duh tuknak khuaruahhar si. Luatter an duh tuk. Damter an duh tuk Pathian nih. Le mi kong han kan i chuak ngai mi cu Bible scholar pawl nih khin te bia an el ngai cu hi damnak hmumi kum 15 chammi hi vei ah khau khi si maw cu e khai ti men tam ngai. Zei rak lawter ti ahcun Jesuh nih mitcaw pa a damter i tlak kha a lak i a mit ah thui ti cil thla an neh i kha cu te vei ah ti na mai va phiah law tiah damnak a hmuh. Mah tikah Farasi pawl phung bia cawnpiaktu pawl nih ai a dam cang ai Bawipa ṭha tiah ti loin mi hi tlak hi zeidah a si tiah khan Jesuh lehlam kha sual an kawl cu rai. Tlak kha an hei zoh chia, ti kha an hei zoh chia. A dam cang lawmh ding si nai sual phawt duh ah khan si. Atu zong hi khaukhih a si le si lo a le kum 15 le vei Pathian ti ti ka hngal lo, ka hngalhmi cu Pathian nin cu pa thlacamnak a ngai piak ti ka hngalhmi si. Pathian nih cu pa damnak pek ti ka hngalhmi si. Pathian nih thihnak chung a luatir ti ka hngalhmi cu a si. Hallelujah! Cu Pathian cu na Pathian a si caah a hmumi damnak nangmah zong damnak na hmu ve lai. A hmumi luatnak nangmah zong luatnak an pek khotu Pathian a si. Cucaah Pathian tinhmi le timh lomi cu Pathian lei kap va si ko seh. Kanmah lei kap cu hal na u si law, au na u si law, ṭah na u si law, Bawipa nih damnak kan pek lai. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih damter an duh. Bawipa nih luatter an duh. A tak te. Ai lawm tuk i, ai lawm tuk i, khuaruahhar bak in Bawipa thangṭhat mah cu a von fian cang. Oh, hi thihnak chung i zawtnak chung luatnak a ka pektu, cu luatnak le damnak hmuh hnu lawngah pei a lunglawmh tuknak ah Bawipa a thangṭhat. Chikat tein cu luatnak kong ah khin ti minung hi kanmah tein luatter khawh a si lo zia kha tawi te ka van langhter ta lai. Khoi minung ka van au ta lai maw? Khoi a ling van kai. Cun a van zong van kai. Cun mung mung van kai. Come on. Cun abik van kai. Nang kha tlawngpal ṭiṭan na tum lai ti. Abik a mung kan tling ko lo maw? Base list. Dem. Okay. Vei zong kha kai ko nang. All right. Khoi hnu deuh van ka dir piak lo. Okay. Kan di ko ne. Tlawmpal drama to kan piah tuah lai maw? Alright. Ka hnu na ka zulh lai. Okay. Na ka zulh kho ma? Alright. Ka orhlei ka kal, rak kal ve. So na tang ka ṭum lai. Na ka na ṭum kho ma? A fawi maw? Ah, fawi te right? Good. Zalong ten a ka zul kho right? Ka hlok ning te von hlok tuah. Ah, okay. Ya, von lam tuah tlawmpal music von von pe ta. Ye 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 von ti ta tuah. Okay, zalong te von ka zul kho right? Okay. Circin ti ko seh sual cicin tlaihnak maw zalon lo na um lo na von fiannak ding ca sile kha von i tlai u law ti hin no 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 circin van pui khan okay zei bantuk si zong ah khin na kalter bak lai lo bak tuah ve nang zong ka dawh tikah ka dawh ka salon te ra ti ahcun na kalter phuihter bak lai lo maw kha von i tlai dih u law ah ṭemṭawnnak bantuk ah khan von i ruah ko seh ka tlai ko tlai ko alright okay na nunnak ah khin an ṭhawng ngai fawn na nunnak ah an ṭemtu cincit ti ko seh te change na nunnak i a ummi pawl si so cu bantuk in von ṭem tikah tunai ah cun a van kha vun ka zulh ka van ti tikah zalong tein a ka zulh kho right van alright vun ka zulh ṭhan ne tu hi come on come on come on nga maw Zul cu duh ko lai ruai. A von cawl caan le ko ka von ṭha tang ṭum ṭhan le. Nga bak ti lo a pawng ṭum a pawng ummi pa kha. Zo a fawi lo. Lungnin duh ko hmanh sehlaw hremtu cincik a um caah lungnin duh zongah a kal kho ti lo. Hihi nangmah ah i hmuhter tuah. Hihi nangmah i hmuhter tuah, right? Alright, siseh, thangṭhat a huam tukmi khuai a ben thangṭhat ṭi hna usih. Ye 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 ti von lam tuah. Von ye ye ta. Nga maw? Ka ka hlok bantuk te von ka hlok ki ve. A du zong ah nga maw? A ngah lo. Ka von i zuam ta nangmah tein. Fawi maw? Von i zuam ta nga maw? Kun nih tuah hlah ca kut kha za ko cu ma cu. An i dawt khawh ve ning cu. An i tlak ning cu khuaruahhar bak a si. Ya tu zan hi keimah nih kan au lai kan ti lo na an kinnak lawng nan hru di. Nan i chim cia maw? Duhnung an um tuk, right? Zultu ṭha bak si, a ling hi khuaruahhar bak zultu ṭha si. A fel tuk fawn, a mak tuk fawn, right? Ho paoh ka fialmi paoh te tuah fawn tutan conference zongah khin a cawlcang tu. Tutan conference ruangah hin nikum i ka hmuhmi nak a tar deuh in ka hmuh tu hi. A lungre thei tu nak a si rua. A fel khawh ning cu khuaruahhar bak si. A lungsau cemmi aa ling tutan cu a lungsau kho ti lo. A ruang phunphun ruangah khan le ka uling van ka zulh ṭhan ko ne nang zong thla bak ti lo a fawi maw fawi lo khan nangmah te van i phik ta fawi maw fawi lo right nain a fawi lo a hmaan anmah ten pheuh len ai timna a fawi lo hmanhsehlaw lenglei in minung nih bawmtu um sehlaw kha zo keimah nih ka van phoi piak ah a fawi te si lo maw a fawi tuk keimah nih amah nih zeitluk in thazaang ai chuah le zongah kei nih ka van pheuh piak ahcun fawi tein a ngah cu phoih piaktu na herh cu an phoih piak hnga dingmi cu Jesuh lawnglawng a si. Hallelujah! Jesuh nih na cincik vialte phoih piak an duh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu tikah phoih piaktu um cang hnu ahcun ti a fawi tuk, a fawi tuk si lo maw? Cu tikah cun ka vun ka zul u ti ahcun fawite a kan zul kho cang lai cu. Von hlok ta cang u si tu a tak te. Wow! Zo ṭemṭawnmi um lio ahcun zalon tein hlok khawh si lo. Lung nih duh hmanh sehlaw kal khawh si lo. Khrih hnu ah zul khawh si lo. Nain cu ṭemṭawnnak cu leng minung pakhat nih von phiuh piak ahcun zalong tein luatnak an hmuh lai, freedom an hmuh lai. An duh ning paoh in ka zulh a ti ahcun a kan zulh kho cang ko lai. Von ka hlok piak tiah a hlok cang ko lai. Cucu nangmah na nunnak ah a si. Zei bantuk nih dah an ṭemṭawn? Ka hngalh lo. Nan ka hngalhmi cu ṭemṭawnmi na neih ahcun na cawl kho lai lo. A fek tuk na cawl kho lai lo. Sihmanhsehlaw zei bantuk ṭemmi na nei zongah an ṭemtu cu a fek lai nain cu ṭemmi thil nakin phoihtu Jesuh hi a ṭhawng deuhmi a si. Jesuh nih phoih khawh lomi cincik zeihmanh a um lo. Jesuh nih damter khawh lomi zawnnak zeihmanh a um lo. Jesuh nih luatter khawh lomi sal zeihmanh a um lo. Cucaah pei mi fapa nih kan luatter ahcun nannih cu nan luat taktak lai ti. Hallelujah! Jesuh nih luatter an duh i Jesuh nih damter an duh. A tak in an phoihpiak cuahmah cang. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ko ka nau, Bawipa sinah na thilri vialte chang te. Na cincik vialte Bawipa sinah pe. Fek tein na nunnak an ṭemtu thil vialte Jesuh sinah pek law Jesuh nih fawi tein 1 2 3 an phoihpiak te lai. Jesuh nih phoih khawh lomi thir cicik zeihmanh a um lo. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kuzabe beng hina panga ca thas pe lo. Kan pek ta hna. Thank you. Nan ni cu rak um cang ko. Nan ni pan van ko music kha mun ma van la cang ko. Ya. Amun tum lai maw tum hlah ca. Ya. So um ko ko nan ni um ko. An ni kha tlawmpal ah thangṭhatnak an kal te lai te. So von zo law Hezekiah siangpahrang pa ahohmanh in pek khawh lomi damnak luatnak thihnak chung zongin minung bia nih a si kho ti lo timi cancer zawtnak chungin Bawipa nih damnak a pek luatnak a pek. Atu cu Hezekiah siangpahrang pa tlukin cancer zawtnak na nei lo ti ka theih ko. Sihmanhsehlaw atu cu Hezekiah siangpahrang pa tukin thihnak phanmi na si rih lo ti ka hngalh ko. Amah nakin cun tam tuk na ning rih ko. Cu tikah siangpahrang pa ai lawm tuk i Bawipa a thangṭhat. A thangṭhat i chimmi cu Pathian ṭhatnak a thangṭhattu hi mithi an si lo ti. Mithi nih Pathian an thangṭhat kho lo. Mithi nih Pathian an lawmh kho lo ti. Pathian a thangṭhatmi cu a nungmi lawnglawng nih an si ti. Relnak 20 ah ka von rel piak lai, a donghnak ka von phan cang. Relnak 20 ah Bawipa nangmah nin na ka damter. Ṭingṭang tum in na thangṭhatnak hla ka sak lai. Ka nun chung paohpaoh cu biakinn chungah nangmah thangṭhat hla ka sa lai. Hallelujah! Ka nung chung paohpaoh cu vun ka zulhpiak. Ka nun chung paohpaoh cu biakinn chungah nangmah thangṭhatnak hla cu ka sa lai. Zei chung paohpaoh a ti? Zei chung paohpaoh a ti? Ka nung chung paohpaoh cu nangmah kan thangṭhat lai, nangmah kan lawmh lai, nangmah sunparnak kan pek lai. Zei ruangah tiah cun Hezekiah siangpahrang pa i a thimi maw si, a nungmi, a thimi maw a nungmi? Pathian a thangṭhatmi hi mithi nih maw an thangṭhat, minung nih? A thi nih maw an thangṭhat, a nungmi? A ngaichiami nih maw an thangṭhat, aa lawmmi? Nihin ah a rami vialte taksa lei ah mithi na si lo ti ka hngalh ko. Hika na phan, na thi rih lo. Sile thlarau lei ah teh a thimi na si maw? Nangmah te naa thei ko lai. Thlarau lei zongah a thimi ka si lo, khamco ciami Pathian fa ka si, Jesuh zummi fa ka si ti naa hngalh i naa fian si ahcun Bawipa sunpar pek law thangṭhat ve ko. Hallelujah! Bawipa nih khuaruahhar hi tluk in damnak an pe, an cawisan, nunnak an pek, nihin ni tiang an kilveng, an huhphen, lam an hruai i hi tluk na cung i a ṭhami Pathian na thangṭhat lo ah ahodah thangṭhat bia na chim lai? Hi tluk in an dawtu Pathian na lawmh lo ah ahodah na lawmh lai? Cucaah midang nih an lawmh le lawmh lo cu anmah rian va si ko seh, anmah nawl va si ko seh. Nain nangmah le keimah nih cun Bawipa kan lawmh lai. Nangmah le keimah nih cun Bawipa kan thangṭhat lai. Hallelujah! A lawmmi lawnglawng nih Bawipa an thangṭhat. A dammi lawnglawng nih Bawipa an thangṭhat. A nungmi lawnglawng nih Bawipa an thangṭhat. Ka van hal tuah lai voikhat in tuzan i rami vialte mithi maw na si, minung? Na aw ka thei lo. Mithi maw nan si, minung? Mithi maw nan si, minung? Mithi nih maw Pathian an thangṭhat, minung? A thimi nih maw a nungmi nih? Sile a nungmi maw na si a thimi? Si ahcun na thangṭhat duh maw? Na thangṭhat lai maw? Alright, Bawipa ka thangṭhat ko lai tiah aa timmi vialte vun ka dir piak ta. Hau pasei zatan nan um. Damnak pektu Pathian, luatnak pektu Pathian. Ahodah thangṭhat nan duh? Alright, si ahcun mi a von za lawng deuh lo. Mi ṭhutdan tlar thum kha von phiah u si law, za lawng tein a kan khamtu Pathian, damnak kan pektu Pathian, nunnak kan pektu Pathian, thihnak chungin luatnak kan pektu Pathian, zawtnak chungin damnak kan pektu Pathian, cu Pathian cu za lawng tein thangṭhat hna u sih. Hallelujah! Bawipa thangṭhat na duh maw? Bawipa thangṭhat dingah na kun na ke na sian maw? Aho nih dah damnak an pek? Aho nih dah nunnak an pek? Zungzal nunnak an pektu ho dah a si? Na sualnak vialte an ngaihthiamtu ho dah a si? Na zawtnak damnak an pektu ho dah a si? Thihnak cungin luatnak an pektu ho dah a si? Cu Pathian cungah naa lawm maw? Cu Pathian cu a thimi nih maw thangṭhat a nungmi nih? Tuzan a rami a thimi maw na si a nungmi? A nungmi paoh mah ah rak chuah u law Bawipa hmunkhat te ah kan thangṭhat hna lai. Hallelujah! Wow, wow, wow. Caan tampi Satan nih kan kut kan ke a kan ṭempiak i si lo maw? Thangṭhat khawh lo dingin a kan ṭempiak. Cawlcang khawh lo dingin a kan hrenpiak. Sihmanhsehlaw Satan hrennak vialte cu tuzan ah Jesuh nih a kan phoihpiak cang. Hallelujah! Thangṭhat khawh lo dingin Satan nih a kan ṭemmi vialte Jesuh nih a kan phoihpiak cang. Mah caah Satan cu a sung cang. Kannih cu teitu kan si cang. Jesuh thawngin teitu kan si. Satan cu a sung cang. Mah ca au hna usih. Satan cu sung i a chuak tiah thangṭhat la ka sak lai. Are you ready? Ready. Are you ready? Ready. One, two.